Taanv Rui 1 tuang 1 khou ruina 5 da khou tei aniu kathan chamlou khou, mi guay Theophilus tw bammei how e. He Theophilus tw bammei hei, kamei ruina hymei hei Theophilus tw bammeipu khang hy pi tuang the. Mi kiu thu, kahu nungc katuang kaipouc daihmei sw bam nuh e. Kahu nungc thu, taw e doctor kaniw hei, teikum bo tiki mirammei bangc khou taanv swna bammei pu khwan e. Kumtina, Luk 1 tuang 3 khou, Kolosi 4 tuang 14 khou, Luk 9 tuang 1 le 2 khou tei ni aniu how puni the. Kumna kamei hei tu kummei cho tw e thei thu, Theophilus tw bammeipu tei ruina kata mpatlou tina Paul le twna Ravguangc tuang taanv taanc chammei tuang e twna kumna laalou e. Kalam thu taw taw hei aniu thay guay khang evangelist thawmei hei kaikhunc akhat rui kumna tei maansei ganv khat ruina sindui salan tiipat lana ndiulou e. Heipu tei ruina evangelist tei ruina katuang report tei tiiguang da re. Hei tei kumna sa hei, Luk tw bammeipu hei ni kamei howlou kamei, talou kamei kaguay tei Theophilus khang kumna tiiguang da pui tuang e twmei kumna lwmmei tei nai. Kumna thowkumhmei sa ruina thu tu kum bo tiki, Theophilus twmei kabau kiu thu Ravguangc ruina nzianmei twna kumna sa pi tuang e. Mi kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow kanmei nunc, Ravguangc ta nzianmei nunc, Ravguangc ruina nzianmei nunc khang hylou pi tuang e twna kumna thowkumhmei ruina kumna ni ning a bam e. Mi tei kum kani thu kum zat ki mi tuang chapter 1 tuang khou aniu zauc pui the tabui kum cho tw e thei, taw hei Theophilus lam khou tei katina kha salou kan the. Kumna kaneimei khou, reymei latrik twna kum sa e. Bible tei latrik twna ni kum sa pi tuang the. Mi tuang reymei tuang latrik twna samei thu Luk ta tei sa pi tuang e. Gospel Luk ta tei sa pi tuang the. Mi khou tei tabui kumna kamei ruina hylou bo tiki, Jisu Khrista lam hei kamei kahawmei khou rui, pualoumei khou rui theihmei mphauh hei suina hylou e, ringcthau ta kamei mphauh hei suina hylou the. Mi ta tei reymei tuang latrik, kumna ta reymei tuang book twna kumna sa the. Kumna, Jisu Khrista ruina ring bammei ganv khou, tabui talou kan bo, tabui salou kan bo twmei kaguay tei khatnina kamei rui ringcthau ta kanmei phauh tei hei suina, in orderly, kamei latrik heimeipu khat swna, doctor khat swna, lam guayna khou, ningthuk lana, maansei zanc ni the, ramv zanc ni the, hei suina hyloumei tei aniu how e. Mi tei reymei tuang latrik khou the. Mi tei ruina aniu taw zauhmei ganv khou e, Taanv Rui 1 tuang 1 le 2 khou taw hei salou pi tuang e. Kumlana Taanv Rui 1 tuang 3 khou ruina 5 khou tei tabui lam hylou da bo tw e thei, the kingdom of God, Ravguangc tuang guangcdic lam hei kumna hylou the. Ravguangc tuang guangcdic lam hei kamei ruina ringcthau datmei tang tei zaeng rikdei daw hei bam lana, katuang apostle nunc guay khou, khatnina lwmloumei nunc guay khou dinclou the, kadihlou the, taanmei tuang lam guay hei, Ravguangc tuang guangcdic lam guay hei dinclou the. Kaniw ruina taanc kai nimei lam guay tei taanc khang khatnina nchamlou khang tei kamei ruina lialou the, talou the twmei aniu how e. Mi hei kaneimei, akhatmei the. Kumna Jisu Khrista ruina tabui kumna lungclou bo twmei tei, kamei hei ringcthau dat chang kan the twmei hei tilwmloumei, dincloumei twmei hei khou e aniu how e. Kummei zaeng khou ruina dinc than thiak thialoumei ni aniu kage nai, leader guay ruina ramh lam guayna khou aniu taanc kai nimei duan guay tei dinc than thiak thialou khang kage nai e. Hei tei kumna Jisu Khrista rui ni katuang disciple nunc guay khou dinc than thiak thiakna dincloumei tei reymei swna aniu how e. Kaneimei khou, wait, nkhwan o twna sa e. nkhwanmei twmei hei kung hu kung si pi tuang ding e. Asan makmei dat khou Ravguangc rui na Bumaengh Nthanmei tei ndiu guang puni the twna kum sa e. Poubauhmei Jisu Khrista rui na ta dat pumei ganv khou Bumaengh Nthanmei tei asan makmei dat khou ndiu guanglou puni the twna kum sa e. Hei zaeng khou rui nangniw Jerusalem khou rui tat pat mak nga bam o twna kumna salou e. Mi kiu thu Ravguangc tuang kaipat Bumaengh Nthanmei tei laatow mak san thu nangniw kabam baih thangc tat pat rio twna Ravguangc lat khou kumna salou the. Mi hei aniu zauc pumei ganv khou chabuan nunc guay, nang aniu guay hei latrik tei ncham ngam mak san nang rui thay nimei tuang taanv tei, thay nimei tei kathay chuyna kathaylou khang kage nai. Khatni nang kaikhunc khou tei ncham chuyna ncham khang kage nai. Nang rui kapaengc kazaeng thangc tat pat nimei hu khou tei kaikhunc ta tei kasiamh chuyna kasiamh khang kage nai. Aniu panty kahak e ni, aniu meic rammei khou dinclou nimei hu khou, meic rammei khou sa nimei hu khou, meic rammei khang taanc pat nimei hu khou, aniu hei prepare sw chuyna sw khang kage nai the twmei aniu how e. Kumna kathumhmei khou rui na baptism of the Holy Spirit, Bumaengh Nthanmei rui na duiluploumei ta sw puni twmei ta John the Baptist rui ni kadilou kan the. Tau hei mathangc khou guang nimei pu rui na thu, ai rui dui khou baptize swlou the, tiki kamei rui thu Bumaengh khou baptize swlou puni twna kum salou the. Sa e, mi tuang book hei kathaymei ganv khou tabui kum bo tiki, the kingdom of God, Ravguangc tuang guangcdic twna sa bammei hei, tau hei maansei tuang panty khou, maansei tuang lulung khou, tau hei Bumaengh Nthanmei tei tikei puni, tiguanglou puni twna sa bammei ta, Pentecost nung tingmik tei katuang disciple nunc pang khou tei Bumaengh Nthanmei tei mei buang kumna tawloumei tei aniu thay e. Mi tei rui ndinhmei thu tabui cho tw e tei thu, Peter kaniw ni mi tuang Pentecost tingmik tei tang makmei ganv thu thei ni thei peng e, sw ni sw peng the kaniw laiduang ata khwan e. Kumna zat ki, Bumaengh Nthanmei tei laatowmei tang thu, Pentecost nung tei Bumaengh Nthanmei rui luplou tangmei tang kamei thei peng mak khe, sw peng mak khe. Jisu Khrista ta cross khou kumna thaenglou the. Kumna zat ki ata thu thaeng changlinglou o twmei pha sa tin, kamei theimei ganv khou tei changling ni thei the twmei aniu sw the. Hei tei kumna example salou pi tuang the. Bumaengh Nthanmei tei nang khou guanglou rap pumei ganv khou nang thei ni thei peng ni tuang hei, sw ni sw peng ni tuang, Jisu Khrista khang kiu tat pana ai ni lung ni the, kakhang rui na ai ring ni the, ring bam puni Jisu Khrista khang, thei puni Jisu Khrista khang ni the, bauna thauna gayna tat puni the tw tuang e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na ringcthau datmei tang tei zaeng rui dei da khou tei, pat nimei guang nimei kaguay tei katuang apostle nunc guay khou tei training hei tiilou the. Khatni na nthanna lian chuyna lianlou the, dinc chuyna dinclou the. Kum tina kaniw thei han dap pi tuang mak khe. Kumna Bumaengh Nthanmei tei kaniw khou guang rap tu khou, mi tuang Bumaengh Nthanmei tei kaniw khou kachulou the. Kum tina asei mphauh hei kaniw rui na dincloumei pang khou rui Ravguangc tuang guangcdic kandih kabam guay khou sanduak pana maansei lungning khou ta Bumaengh Nthanmei tei aniu how mak sini kachulou tina Christian hei thu bailat lana bammei tuang e. Hei zaeng khou rui na Christianmei hei thu ganv khat rui na samei khou tei tan mak khe. Kum zaeng Bumaengh Nthanmei tei rui nang khou akhou kachuloumei thei tei lana tat bammei tuang the twmei hei aniu sa e thaylou khou. Kum thena sa e kahak e nang tuang panty khou Bumaengh Nthanmei tei guangloumei sw diu o. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang mbaanv kandih khou guanglou the. Kumlana kamei ta dat kan the, kaneimei swna Bumaengh Nthanmei thau guang dat the. Kumna aniu le twna lungchamhmei tuang lam hei Luk rui na, Doctor Luk rui na, Luk tuang Bible Gospel tei hylou the, kaneimei khou tau hei latdiutatmei nunc tw bammei tuang latrik hei hy dat pi tuang the, mi kaneimei bu swna swlou pi tuang the. Mi hei history the. Patchak kanmei khatni na asei mphauh hei mi tuang Kahu nungc early church ruina taanv bammei tei kumna aniu church ni tau ni aniu kumna sw bammei tuang e. Mi Bumaengh Nthanmei ruina taanv taloumei tei asei ni aniu ni lay kaluai dat lana, aniu pupouc Peter, Paul kaniw ruina taloumei kahak tei, kaniw khou Bumaengh Nthanmei ruina taanv taloumei kahak tei asei ni aniu khou taanv talou tina, mi tei kumna tat bammei tuang e. Chulou thaloumei guay khou suaihiamloumei sw di.